Lah daripada kowe jagal ngotak-ngatik. Nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak-ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus lho malah mau dadi inna setona ala kuwi. Wah, itu yo perkara tenan. Kok kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa lah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kayak tahu maksiat, si bodoni uang ya apa lah, boleh maksiat apa. Ajarannya agama kan orang kan diskusikan maksiat itu kau setan apa kau kan orang, kalau istighfar kan itu. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim, wong kula teng bumi jenengan kok maksiat jenengan. Orang kok didiskusikan, sama maksiat itu asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Menghendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara tuh, malah apa? Maksiat itu malah double-double. Yaitu maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Kulo niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nak pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya ora gunane. Gunane ulama yang mulang kan wong juga ora iso. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Dari kanjeng Nabi bar ketuku. Ulama wis ana nakale koyo Nabi. Lah kanjeng Nabi bar tuku mriki. Wiri ya, lho kok cek wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca patang kalimat tapi ambek wiridan mau cek unggul macananku. Lha iki tenan lho pian. Ki mau cek wiridan nggih. Aku mau duwe patang kalimat, nak mbok waca ping 3 banding mbek wiridan mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Gini ku kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing larat kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama sepanjang kula nyai. Jadi mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Mergo niki tak bari pas magrib. Mergo magrib iku wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar napa? Antar tahun. Ini kalau niati nangin dalam. Kalau nu gak dapat anjani itikaf, rian gitu biasa itikaf diambang. Masa gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Jadi dan ini mesti tak sanggup mati. Kalau nak sanggup mati tampak mencukup. Hanya saya sudah benar. Tapi jangan tak sanggup nih, benar urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Subhanallah ini maha suci Allah. Maha suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada dokol ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, bentuk, bajingan. Pokoknya ada dokol di pulau nu mau tasbih jenengan Gusti sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4:30 sampai 4:30 dua yang mau. Iku rong mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan ada apa? Jadi ada apa? Nah, terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada nafasin. Sejumlah nafasin uang orang umat tau uang kok wae. Nak maca selawat ya, ngoten niku. Ada mawati aku ilmu wong pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan nggih, masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lalu kalau ingin kode Mas Romanto, Kiai Misbah Waturi, kalau masalah fikih sing memang harus dikaji oleh Kiai sing biasa batul masail. Kalau mun pensiun. Kalau ngriyen nanti bintang Batul Masail job sufi kalau pensiun. Ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang istighfirillah mi'ata marrah. Mbok kamu itu istighfar mi'ata marrah 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini? Astaghfirullah mi'ata marrah. Gusti kalau istighfar ping 100 Gusti terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astaghfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira Rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100.
Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi misbah. Wong muni tolak tuki salasan itu wis tolak bain. Padahal dia hanya bilang tolak tuki kamu saya talak. Salasan kelan kaping 3. Tapi dia hanya bilang salasan loh, tidak tolak tuki. Paham ya? Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang kowe tak pegat ping 3, jadi bain apa? Bain. Padahal kita hanya bilang 1 kali. Cuma meni ping 3. Ya tapi misalnya rokin tak jotos ping pisan. Tak jotos ping 3 kan tetep lara pisan to wong sing kena napa? Ini masalah fikihnya. Ini ngrungok tenang. Tapi itu kan ada. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adat khalqihi sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi perasaan beliau ndelok wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah perasaannya Nabi bukan dulu Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, dulu Abu Lahab kesucian Tuhan. Nabi Dewi ora tahu paham, ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora pengen paham. Orang malaikat kok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat. Ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, hei malaikat ini jailun fil ardi khalifah. Aku ning bumi sebagai khalifah, yaitu rupa manusia. Dari malaikat, Gusti yang benar aja. Manusia itu punya reputasi atas alufia mayusidu fiha wa sikut. Manusia penggawaan yang rusak mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqat bisura. Kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya ya sikut? Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya malaikat itu bidol. Ya ana ngawure malaikat. Wong muni maha suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Dan seakan-akan malaikat iki pancen keliru, lama tenan. Lho wis muni maha suci kok curiga pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo dasane? Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat. Paham? Nanti mensomasi ra nganggep pertimbangan pangeran mboten apa? Akurat. Kalau balik. Malaikat ora gak pati tenan, manusa diangkat dadi napa? Lho dekne muni subhanallah kok curiga pangeran di keputusan ora akurat, Pak. Bener apa salah? Ya salah to. Lho nek muni subhanallah do nakokno ngono, Pak. Kalau balik. Kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. Gusti, kenapa engkau menciptakan manusia? Sing direputasi ya sikut simak mengalirkan darah. Toh kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan. Malaikat artinya apa? Natijah apa kesimpulannya? Janggal kan? Lu janggal apa betul? Wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah di sini pentingnya kalau ngaji tentang mriki. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kowe coba yang Mu'tazilah dari pangeran niku ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa. Nah, kula cara dadi pangeran ngene, lha wis jagal-jagal mesti kok takokno aku. Cara dadi pangeran eskal dhewe aku mbok jawab. Mung aku pangeran ya ora tau eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Mereka itu yakin Allah Maha Suci. Kok dicurigai? Kan lucu tuh Pak. Nah, yakin Maha Suci ora usah napa? Rasa curiga bener Kanjeng Nabi ada takholki. Termasuk makhluk Allah ya setan ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah napa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh termasuk setan iblis. Iso pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanahu. Mereka nambah angen-angen ya spektakuler rugen. Lho gitu, SBY guyu wajar duwe karir politik presiden duwe akeh. Jadi tidak pati aja. Wong diutang, bojo pegatan iso murah. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus. Dan itu enggak mudah. Jadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Mungkin tahan bantu, mungkin kelainan tak ada pangeran. Jelas butuh desain khusus. Itu ya ada dan apa?
Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Ulama ditakoki, kowe tau gedeng setan. Wah, blas. Ora tau gedeng setan. Tapi setan itu nak godho manusa iku hebat. Wong saleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan itu kancaku. Setan itu darene iku mindilu hadidar, dadi kacu. Mindil lu kacu, napa? Kacu. Cara mobil ya wiper. Cara mangan ya tisu. Mindilu hadidar. Setan itu kacu. Mindilu hadidar. Ketika ditakoki, tapi dari pangeran setan itu kan tukang godho manusa. Nek godho terus nyesat. Dari wong sufi mau sing wong ilmu. Mau buat setan. Setan itu sapa kok mbok sifati nganti hebat ngono. Angger godho iso nyesatno, angger godho iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan nopo? Tisu. Kula niku ini mau ngaji sensitif, kudu borong ana tenan ben tahun baru kowe iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang, kelas logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahlussunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil menghendaki dari sendiri, enggak disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darane nak wong elek karepe setan, nak apik karepe pangeran. Lah Ahlussunnah ya tak oleh takok, berarti pangeran nak kalah kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang. Berarti pangeran nak kalah. Wah, Mu'tazilah enggak siap, pangeran kalah ora siap. Jadi ahli sunnah di soal perkara kan Allah ngarepno elek kok nyiksa elek yo ora iso jawab. Mergo kesane kan yo ora adil, ngene kesane yo ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani lha urusane donya wae elek, berarti karepe pangeran kalah. Ya mesti ora siap di pangeran kalah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama urung model kampus, urung model studi banding macam-macam, urung model engkek tok tapi ora tau untuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane itu. Lah iya mula-mula ra ono Quran hadis ngajari bantah-bantahan ngene iki. Dia germuni subhanallah wallahu akbar ayo bar. Makane mau dadi Allah Maha Agung. Lah iki terus senang akhire. Lah ya ora ngono darane Allah akbar apa sing Maha besar. Ora kaya kuwe setan maha besar. Mergo setan menangan terus ora kaya kowe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan setan menangan terus idene kasil terus sing akbar napa? Setan. Mulane kula langgep setan yo mindilu hadidar. Cara kula nggih kasu, sak kula nganggep setan ku kasu. Mulane ada hadis antik dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih. Tidak ada manusia kecuali digodho setan. Gitu ya? Wala anta ya Rasul, engkau juga digodho setan. Iya, tapi ning ngarepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya to ya, gitu kayak bicara oh hadis itu. Iya, tapi ning ngarepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Padahal lucu kok setan kok gelem napa? Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu akbar. Lo soal bingung karena kayak wong syariat dia monggo bingung tuh fitrah manusia dan itu sah. Jadi kayak udah nyesal. Gus kula selama ini kok iskal. Kok iskal itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus. Ra di duwe ya iskal, di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ana Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes. Sayang di sini kamu nempat di kawasan saya. Aku watuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe. Misale Gunung Merapi ngomong lah sama opo. Aku manggon ning omahku dhewe kowe sing rene. Enggak kecuali aku mau romam, lah aku jajal. Aku ning omahku dhewe misale. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai tidak, artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Halak, kayak kasus Sikijinan. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibukukan. Kemudian
kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini ku subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai. Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan awas godane setan, wong alime kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakno ana ulama mulai cilik soleh nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wong semono yo kalah mek godane. Dadi setan itu menangan, paham menapa? Malah dasi gede, mergo puji menangan, paham ya? Aku lah mau tak anggap isu dene. Ati cilik dene ngadepi aku, kok tak anggap napa? Isu mindilu hadidah. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah, itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kula ketemu setan tak tahu kok iki yakinanmu sing gawe sapa? Ya sing gawe aku ya Allah ya sampe ya apik setan apik. Ya termasuk setan apa? Makanya di Quran, ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran, dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama tali syaitani isqala lil insani fur falam maka qala inni bari umminka inni ataquha rabbal alam. Yes. Jadi setan ngongkon wong liya kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan inni ataquha rabbal alam. Aku mesti tenan pikiran, aku tau roh. Mari ku setan mending ngene. Menuso cek gua-gua ke ora tau ora swarga, ngono ambek pangeran wani matian. Aku tep lho setan ora tau dino lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Lu ora tau nyolong iki. Lha saya repot. Mulane Quran nyontok, kama talis setan isqala lil insani kufur, tapi pala maka faro qala inni bari'um minka inni atafu wa rabbal alam. Kok sing kafir aku kira diwedi. Lho setan itu paling mesti pengiran, dia roh tenan, keluarga neraka hebat pengiran roh tenan. Dia niku bali lho pengiran nganggep raja perkarane kudune ndek dadi pemimpin kok perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya me karo dene ya. Jadi tenan mboten guyon. Mau ora ini atau buah robbal mesti dene pengiran mesti. Lah daripada kowe jagal ngotak ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe kok tak ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus, lho malah mau dadi inna setona ala kulli syai'in. Kok kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa wah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kowe tahu maksiat. Sing bodoni wong ya apa lah, pokoke maksiat apa. Ajarane agama kan ora kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan lho. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim wong kula teng bumine jenengan kok maksiat jenengan bisa. Ora kok didiskusekno, sama maksiat asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Menghendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara to, malah apa? Maksiat itu malah double-double, yaitu maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Kulo niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nek pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya ora ono gunane. Gunane ulama ya mulang kan wong juga ora iso. Pulau ini diundang wakil bupati, cara wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Tidak ada wong akeh cara hukum tuh. Gus pulau niku. Jadi nyumbang madrasah jenengan tak warai, ngeten Pak. Pulau marah tuh Gus kulino, jadi rakyat susu juga. Ya pulau ini buatan nolak, buatan nombor. Tapi nak jenengan ngelatih pulau juga, ini pulau buatan mendesak, kemelaran kulino. Jadi gue terlatih apa? Buatan Gus niki urusan lembaga. Nah, sampai pengen ngamal juga ngamal tak kau pengeran ngamal lebat tau orang nak urusan gue pengeran yang mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener kamu bagus tak di bulan nanti sudah apa itu yang ya tak mana nak ini sudah apa pengen gue ridane pengeran bawa diseksa bawa urusan ini dia pengeran tapi rata ngelatih kiai wah gue nanti sudah punya dua kuah malah ngelatih kiai tomat jadi urusan itu mulanya di Quran itu man amilah solihan paling nafsi wong nang amal soleh gue wae
Misalnya wong sedekah sing untuk adekne lah. Ya sudah gitu saja. Cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah bejrok-jrok no paham gitu iki. Ilmu hakikat tapi yo nak kuat yo lakoni ora yo latih. Ya dilatih. Tapi ini punya nyata. Dari kalau warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighraqillah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah itu semua kehendak Tuhan. Mulai kula niku kadang itibarnya kenapa Tuhan itu kadang batas makanan. Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkorak fatkuru ala Allah. Kon eling nikmati Allah. Ora oleh eling liyan. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan bareng mari repot, kok mari musim bareng. Kok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Jadi lahap apa ya paham? Ngombe ngono. Ngombe di suara kabeh, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli hadis seperti yang arang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan tomae sampean hawa nafsune sampeyan. Sebetulnya kaya aku barang di swarga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulai dari sing aran hikam. Yo niki tenan iki ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran hikam. Lau asraqa laka nurul yakin, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Bicara sing aran hikam wong kepen swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah, itu bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah, bukti suhu. Berarti kuncinya kan, nak ning swarga untuk ridhane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho saiki Allah itu wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridhane, yo duwe suhune. Mestinya nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin untuk ridhane yo saiki, nak kepengin untuk wedi suhune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno sok ben, paham? Mulane dari sing aran hikam cek goblok, kempe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa suku? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan? Lu Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lu goblok to bagi sing amna ngaji akhirban nyentak nyati nobat men itu kriminal. Ngono menapa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu. Ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwa. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Aku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, coba dilatih digunting. Nak tahu zina digunting apa menaruh gambar lewat terus. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa wattakuni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Kan ada akal ya wedi ning aku. Malah elek meneh yo. Nah ada akal fatakuni wedi ning aku. Lho coba ya itu tadi swarga itu bukti ridho. Wah, neraka tuh. Lah Allah saiki sujud tak dereng. Wis wujud. Nah Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang kan, harusnya dimulai sekarang. Mulane ngendikane sing aran hikam, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu tidak di depan kamu. Kamu tidak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu tidak usah menuju. Tapi nerang ngomong kok sampean banyak kudu kaya kula. Sing duwe keramat jadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jan sensitif. Ya kula ge bola-balik nerang ngeten mang di suasana tertutup begini tidak bisa. Maka ilmu
Kok darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat ini. Kayak gue pembanding ya. Aku tertarik takongan. Gus nang ilmu syariat pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat ora paham, market ora paham. Mung padha ora paham kok ora pertentangane oleh merabon dia. Mung padha ora paham kok ora pertentangane. Aneh-aneh gue. Nah ngono takok itu. Takok ngono ora nyimpulno. Takok guru nyimpulno napa? Paham, ini ajaran Nabi. Ada dakhalki. Jadi kita harus yakin nah Allah Maha Suci itu ada dakhalki. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih. Sucinya Allah itu kayak apa? Tidak usah. Itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, mau keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal. Karena Allah diangkat khalifah kok menuso orang malaikat. Loh, darahnya Allah mau suci kok janggal. Allah bijak orang kayak keputusan. Jangan begitu. Paham ya? Mestinya malaikat muni subhanallah orang tak janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling enggak sing duwe jenengan terserah jenengan, Mas gak misale ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling enggak ya terserah. Jenengan ora terserah kula malaikat namung penonton. Ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil, napa? Ya mergo aku ora pangeran iki wis ngono. Kalau dia eling bapak radio duwe mbote masalah pe ros sebab karepku ora kasil napa. Ya sebab aku ora pangeran. Riyen mas kula suku ya. Jebule wae kok ilmu hakikat kelas tinggi. Saiki tak anggo. Di kula nate karep urusan dhuwit di Indonesia di urusan akhirat. Jadi sampeyan misale kula ben rokok takoki malaikat berapa kene. Ora pangeran yo. Ben rokok barang. Tapi misale kula takoki malaikat. Lah pangeran sapa tak sing ben rokok? Ya pangeran pancet to. Aku nen rokok itu warga pangerane tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis sahih. Ada orang di Qorijanam, dia di Qorijanam, terus nengkelin rokok. Tapi ridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Jadi disiksa, seneng ya, tidak saya malaikat. Lalu itu nyebut-nyebut pangeran bukan rokok. Loh, bukan aku rokok pangeran. Pangeran tetap pangeran, salah nyebut rokok ya aku. Tapi pangerannya tetap apa? Akhirnya malaikat bingung ya, tak pangeran. Gusti wonten kamu kasih jenengan itu eling terus sampai jenengan. Padahal munten rokok dari pangeran, di telok. Paling kecelok tak kau ibu pangeran. Aku kok isi eling aku kesini. Kalau nen rokok pangeran jenengan itu warga ya pangeran apa? Terus dikon balik nen rokok, ya balik nen rokok wiridan. Ya balik dia tenang. Terus dari pangeran wiridan itu warga. Lalu hadis susah kalau mau tahu ibu haru. Apik tenan jadi aja nabi. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula nu tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gitu. Nganti saiki lunga ugal iki biasa. Kula teng pasar dhewean iki biasa. Anu Pak Tota iki biasa. Ya kadang kan terus mboten ngajak santri. Cangkemmu latihan ikhlas. Kula nak apa gelek cangkemmu latihan ikhlas ora oleh. Ngene lho tak warai iki. Aku latihan jago. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh ku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan wong aku zaman rumpati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng ngalim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso ora turun ilmu ku. Turun apa? Rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isek sang pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ketika Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho napa? Ya enggak, polisi sak Indonesia sak dunia cara padha-padha matur nuwun ape bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang yang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada wong dadi kiai mergo nang bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepok ana sing salam tempel barang macam-macam.
Coba nek angen-angen ngono terus piye gitu. WC nggon sing joro, tapi wong wani mangan wareng ke mentang-mentang ning omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih, toilet sih. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa? Lah WC disiojo dapat gurih, padahal penting. Nganti iso makan iku mergo ana napa? Jajal kayak takok. WC rumah meja makan penting di. Mun dari kancaku lho ya tetep penting WC. Wong dikabari, wong ngitung duit lho Gus, dikabari bapake mati terus ditinggal. Kau tak kudu WC. Ya ora tanggung melek. Lu artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu abad jorok, ternyata Superman. Jadi nek ngono ilmune manusa enggak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak dibule wani perkara duwe. Wis. Paham. Jadi nek ngono kuwi setetep ada kolki gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang kalau jadi pangeran malah resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing santai-santai wae kowe kok apa? Ini terus warido nafsi. Tetep ana tatanan. Lah kula nate istikharah gitu maknane warido nafsi itu napa to? Ya maknane iku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatane pangeran, ya pun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nah takok maksudnya apa? Itu nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener anti tauhid namung la ilaha illallah kabeh pun kersane pangeran. Pangeran ora usah takokno maksudnya piye. Wong kowe nak mangan maksud piye? Bar mangan kok ising no maksud piye? Iki takoki ngono ora iso jawab.